Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Atencion! Clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM debit card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas den e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Faya bo aña The 13, Freddy vs. Jason, Shell Advance Motorcycle Oil, Ibis Bearing ku su beringnan di kalidat, Victoria City Hotel, Frusto Transport, Power Generator, Destroyer Racing ta presenta Faya bo aña 10 tres. Dia sinku di aprel na pista di Palomarca, pelicula e descareda na estilo Wata-Baba. Atraccion principal di anochi lo ta Drag Mot Race, cu aña pasa kiba tur record. Anto hunto cune careda den reverse, na biwa bo gas den bay patras. Caya ta papia cu bo ta dokter den patras. Djasabra porta ta abri for di dos ora i mei i kuator ta ranka sali. Entrada pa adulto lo ta 25 florin i pa mucha te ku 12 aña 10 florin. Mas ku 5000 florin di plaka kèsh anto direktamente for di Kòrsou. E ruman stimá di Jason G. Ed Simon. Pelíkula riba e lugá, kámara, lus, akshon, bo por pèrdè, wak pa bo tei pa bo marka historia. Dje! Palo Varga ta bay bira chiki un bia mas. E atraccionnan ta bay bira cayente mes di berdad. Drek mot race anto drag race den rivier. Kita wak e wak e ta e no kibre aki. Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando 24 di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki 500 persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki e enkuestador lo hasi pregunta riba e tópiko di alimentashon diario, manera, Kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e tópiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hum bo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé. Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí ful dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña Piesa pa tur auto. Nos tin autonan mericano, tambe hapones. Loke bo tin mester, bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestele pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi. Tambe nos tin cosnan pa laba auto y tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan cu ta di marca Fixtech cu ta akinan so bo ta haña nan. I nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Lotto 5, Catochi one off, Multi X Lucky 3, Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe, no? Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. E prome Crioyo Film Festival na Aruba ta un realidad! Dianan kuater, sinku i seis di april binti 25 tur amante di cine, cultura i arte por disfruta di un seleccion unico di pelicula na Papiamento. Manera, Blijf Hier, Yamada. Por ta hopi hende ta kere ku ta dos bia nos a ensayá anto bin toka. Lágrima inocente, Luz riba lamá. Para para un rato. Si bo canta asina, en bes di conquist'é bo ta bay core cuné. Rocco, Enrico, Koffie gratis. Señora sa no, e cos no ta funciona asina. Nos a haya palu aki den di hende cu señora mes lo no kere. Y mucho mas! Cumpra bo entrada trempan pa solamente 12.50 pa bo disfruta di un grandioso Crioyo Film Festival Dia kuater, sinku i seis di aprel na Caribbean Cinemas. Aruba un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero un biaha mas, gradisiendo Dios pa un otro dia. Pidiendo Dios forsa p'e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho. Si bo a kome kaba i nos tin e restaurante mi kier rekorda bo rapidamente riba Taco Bell awe pasobra Taco Bell ta warda bo ku e dushi soft taco, hard taco, e cheesy triple double crunch wrap sabroso tambe 9.85 pa un a la carte bo ta haye i bo por haye den Combo tambe cu su batata y su refresco. Pasa un dje Taco Bell'an awor aki saborea e new cheesy triple double crunch wrap na un dje Taco Bell'nan riba nos isla. Tambe corda ariba Gloria. Gloria ta warda riba bo awe. Gloria tin PF Chang ta warda bo, Olive Garden, Starbucks tambe. Pizza Pizza, ice cream y lettuce y tur ta restaurantan, lugarnan cu for di trempan caba por ehempel bo koffie bo por saboria y bo lunch na un dje restaurantan. Atardi bin mira the movies, bin mira bo pelicula tambe aya na Gloria. Tambe corda cu tin stay and play, mientras cu abo ta traha bo ta meet cu bo hendenan na Gloria, e muchanan tambe por hunga trankil den forma safe. Tur esey Bou di e dak di Gloria, ban topa na Gloria y pasa ratonan dushi. Aruba tambe Ritz ta warda bo, Ritz awe tin su special manera semper. Tur dia tin special na Ritz pa bo. Merdia bo lunch ta warda riba bo. Bin saboria bo lunch awe na Ritz. Ritz ta warda bo na Sabaneta, Dakota y LG Smith Boulevard. Dushi almuerzo nan tin pa bo. Y despues merdia asina aki. Ora ku e lunch special pasa, nan ta kontinuá ku otro specialnan tambe ku nan tin pa e komunidat di Aruba. Manera bo ta mir'é ariba e pantaya. Red Fish ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Piská sabroso, kalkó krioyo, mochi di champou, filet di piská, kabaron, tur esei nos tin pa bo na Red Fish awor aki i den kuaresma ya bo sa. Aroneis, 11 florin ku 50 sèn. Bo kuminda ta warda bo. Abo mes ta bisa nan kiko bo ke. Ta bo dilanti e kuminda ta wòrdu saká. Pasa awe na Aroneis mesora. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso i den kuaresma e kresmi pan ku fish tambe ta ei pa bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Habri tur dia ku eksepshon di djamars. Pasa Kowloon òf yama hasi bo pedido awo. 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon. Tambe mi kier a bisa bo ku bo por pasa na The Grand Fish Seafood Restaurant, pasa saboreá bo special i e menu di kuminda di lamá ku nan tin i ta prepará pa bo. 280 15 15, dilanti Seaport Casino, The Grand Fish ta situá. Subway, eat fresh, eat healthy. I esei ta ku Subway. Kòrda bon ku nan tin bo salada, bo sòp i bo wrap pa bo, pa asina abo saboreá i kome saludabel. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Café Marilí, Cumindanan crioyo Arubiano, net pa nort di e retorno di Ponton pa Estoba Arubiano. Marina Pirata, Ta habri tur dia ku eksepshon di djamars. Bin kome riba pir, rondoná di piská ku un tremendo kuminda. E lobster, e e kabaron, e piská kòrá, e filèt di piská, e kalkó, tur ta wardá bo aya na Marina Pirata. Aruba su loteria, manera semper, tin su weganan di loto. Kòrda ku djabièrnè i djamars tin e Mini Mega Plus. Djaranson i djasabra, Loto sinku. Tur dia, Loto di dia. Tur dia, Instacash na bo rebendedó preferí bo ta kumpr'é i e mashin mes ta saka e ganadó. Tur dia, wega di katochi i Lucky Tree. Tur dia, hunga e Multi Extra riba dje pa bo multipliká bo premionan ora ku bo gana i esei ta ku Aruba su loteria. Abo tin un kompania, bo tin un grupo, bo tin un evento, etc. Anto bo mester di shirt, bai na Marichi Printing. Nan tin tur size, tur color, cantidad di shirt cu bo ke y ta print loke cu bo ke. Trabou di embroidery tambe nan ta haci pa bo. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta warda riba bo awe. Sí, nan ta warda bo, manera semper. Djaluna nan ta será, pero e resto di siman nan ta habrí ku un desayuno tremendo ku e kòfi Amor Perfecto. Mèrdia nan tin lunch tambe i ta un lugá kaminda bo por topa kualke konosir di bo i pasa un ratu dushi saboriando un kòfi, un pita bolo, un lunch Un breakfast y nan tin un seccion priva tambe pa sirbi bo cu bo grupo. Hardcore Fitness Center, Abo ke haci ehercicio for di cinco di marduga caba, Hardcore ta habri te cu dies or di anochi. Tambe nan ta habri djasabra y djadomingo pa abo por haci ehercicio, train bo brasa, train bo pia y tambe bo cardio. Do It Center y Super Do It Center, e lugar caminda bo por cumpra e luznan cu bo ta buscando pa paden y pafo di bo cas, e materialnan di construccion. Tambe bo ta haya na material, por ehempel palo, garetia, tur cos cu bo mester nan tine pa bo aya na Do It Center y Super Do It Center. Super Do It Center tin un supermercado, bo por haci bo groceries, bo cosnan pa cas, bo comestibles, bo carni, bo fruta, berdura, pan, beleg, delaste un cos cu bo mester pa bo cas nan tine. Tambe corda cu nan tin un seccion di paña, ta bende paña tambe, manera bo drenta Super Do It Center na bo man drechi, bo ta haye. Bingo Aruba, djadomingo awo abo por hunga bingo shetor cinco or di atardi. Cinco or di atardi e e wega di bingo ta. Cinco or di atardi tin wega di bingo tur djadomingo, dies wega, dies ganador garantisa. Prome ku wega di bingo ta saka di e bolanan di suerte. Ora ku bo gana bo bingo i e bolanan di suerte ta den e bolanan ganador, extra plaka pa kada bola ku bo saka. Tambe e bingo nobo digital ta Tur djaweps tin bingo nobo digital. Esei ta di Bingo Aruba. Serbes Balashi, Aruba su serbes, ta pa kòrá, esun mas dushi, esun mas sabroso, gustá pa lokal i pa turista. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo unda ku abo yega. Den supermerkado kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota, esei ta e kuminda di kachó Dog Chow di Purina i Friskies pa e pushi. Prolift ta bende bo forklifter, eléktriko, gas, gasolin of diesel. Tambe e pallet jacknan eléktriko i manual. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal 583 14 15, tèst di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, triglicerides, tèstnan tambe pa bo chèk bo suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, tèstnan Prostátiko, pa e asuntunan di prostat pa hende hòmber. Tambe bo por hasi na laboratorio familiar. Via sanger bo ta chèke. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e kasino ku e adultonan i turistanan ta bishitá pa hunga e wega di mesa i wega di jackpot. Tambe, Molen, ambiente te ku tres sor den siman. Molen, hopi muzik, bon lugá pa dal un drinks i pafó tin un trùk di molen ku ta habri for di dies sor en adelante ku bo burger, bo batata, Bo empanada, bo hotdog, bo sopi, tur nan tin pa bo. I tambe Food Fit Birkenstock, Sandalianan konfortabel pa bo pia, bo ta haye na Footfit i Birkenstock ariba LG. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Tambe mi ke rekorda bo ku na Backstage Salon bo ta haya e kuido pa bo huña di man i huña di pia, e masagenan di pia. Tur kos nos tin pa bo aya na Backstage Salon, yama reserva, hasi bo sita pa e kuido di bo pia i bo man. 583 35 diesun. Meskos La Moderna pa kus di pueblo di Aruba, nan tin paña pa henter famia. Pasa bishita La Moderna. Te pa kus di pueblo y nan tin paña pa mucha, paña pa adulto, kurpa grandi, kurpa delega, tur esei nos tin pa bo. E flus ku bo ta buskando pa bo yu, e flus pa e adulto, e shimis ku e blusa, asta pa e mucha, nos tin tur pa bo. Sapato pa mucha i pa adulto, meyanan pa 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 bo bisti ku bo sapato o meya pa bo bisti ku bo kèts. Pañanan pa bai lamá, tur esei bo ta haya na La Moderna Pakus di Pueblo. Un bintisinko ta e numero pa adultonan mayor, abo ta un adulto mayor? Awèl, Yama un bintisinko kombersá ku nan si bo ta sinti ku bo ta bo so, paso bo no ta bo so. Un bintisinko ta ei pa bo. Tambe, kòrda ku nan mes ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wingtung Home Center tambe ta habrí i ta keda den Rudolf Arendstraat, nèt tegenover di Top Car. Akinan bo ta haya wasbak pa bo pa bo kushina i pa bo baño. Kashi pa kushina, kashi pa baño. Sofá, kashi pa pone den sala, kashi pa pone den kamber. Tambe bo ta haya tur tipo di weya. Pasa un rato nos ta warda bo aya na Wingtun. Nos tin layaway plan. Sí, nos tin layaway plan. Bo ta paga poko poko. Bo drenta Wingtun. Mi ke ba ora bo, si bo, bo, bo drenta un apartament of bo traha un kas i bo mester e kosnan pa pone paden, mi ta konsehá bo bai na Wingtun pasobra nan tei ku tur loke bo mester pa bo kas. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan tin bo airco pa bo, e ta keda na Weg Cerro Preto. Bai na Cool Squad i nos ta deliver e airco, nos no ta kobra pa deliver. Bo ta djis paga e airco so, nos tin e April special ku free delivery i 649 florin pa bo airco. Yama nos awe mes Na 568 9593. Candle Oil ta e miho azeta, e bòter kòrá ku e tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil. Azeta pa motor di outo i motor di boto, two stroke oil, motor transmission oil, tur esei nos tin pa bo. Big Wheel Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Kòrda bon, kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, drenta e den, kumpra bo numbernan, bo gana bo ta kobra sigur. Esei ta ku Big Wheel Lottery. Big Wheel Lottery. Anto sorteo di diario y Super Four. Ecotec, baki grandi pa haci limpieza rond di cas, bakinan residencial y comercial, bira cliente awe di Ecotec y goza di nan servicio. Autocar tin bo auto electrico, e van, bao, electrico of di gasolin. Tambe Autocar kier acorda bo cu nan tin e sedannan na prijs special, e SUV cu awo si abo por paga, pasobra nan no ta forma parti di e cartel di auto. Esey ta na Autocar bo ta haya e autonan aki. Campeon kier acorda bo cu bo tin cu busca bo pisca mesora, pasobra mañan ta djabierne di cuaresma, anto e djampou ta warda riba bo. Bo ke come djampou? E ultimo tag di Jampou a yega na kampion, bai buska di bo awe. Tambe tin pikuda na mochi. Nan tin mulato na mochi. Tur esei na Kampion Self Service. Nan tin pa bo tambe si bo ta desea e buni. E buni tambe i e tuna pa bo prepara bo frekadel. Bai Kampion mesora buska di bo awe. Aruba tambe mi kier akorda bo ku nan tin siboyo pika tempera. Den su bòter, banana pa bo hasa, pan dushi. Mainta bo ta yega, bo ta heba bo pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, bo ko'i bebe. I tambe tin kònkòmber chikitu pa stoba. Bai Kampion buska di bo. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Sí, esei ta na Smart Systems. Nos ta bin wak bo lugá i bisa bo unda tin ku pone e kameranan pa asina bo ta graba tur movishon ku tin ku por ta robes pa bo mesun seguridat. E alarma tambe ta kampion. Sinku seis ocho, perdon, sinku ocho ocho kuater dos sinku nuebe ta nan number di telefon. Island Finance tin bo loan pa bo. E loan ku bo ta buskando, Island Finance tine pa bo. Bai sera bo loan pa bo prepara bo biahe I no solamente prepara bo biahe, pero tambe hasi renobashon si abo tin mester. Oxi Plus, kuater dje pilduna aki pa dia. ta zòrg pa bo diabetes ta bou kontrol, pa bo sirkulashon di sanger ta bon, pa bo preshon ta bou kontrol, pa bo bista tambe ta bon bon skèrpi. Tur esei ku Oxi Plus. Probechá kumpra di bo na botika Dakota, nan ta warda i tur otro botika tambe bo por haye. E juice ta Impulse ta e juice ku bo ta haya den diferente smak. Bo ta haya e ginger lime, bo ta haya ginger juice, lemonade juice i lemongrass tea. Ta juicenan ku hopi vitamina pa abo bebe. I meskos bo tin e azeta di koko ku bo por kushna kuné i tambe no solamente kushna kuné pero tambe bo por hunt'é na bo kurpa. Kooiman tin tur material pa bo arma bo kas paden i pafó. Abo ta hasiendo konstrukshon na bo kas? Bin, bo mester kos otro kosnan pa bo kas, por ehèmpel e katalòg, bo ta haya tur kos den e katalòg di Kooiman. I bo ta haya deskuento, bo ta haya preis i deskuentonan tambe riba diferente kos. Pa kampamento, tènt, e stul pa bai lamá, tur esei nan tin pa bo haya na Kooiman. Restaurantnan di Wine and Dine, bo ta haya Ke Pasa, Surfside Beach Bar, Café de Plaza, tur ta aki na playa. Tambe bo ta haya na Aruac, e Sopranos, bo ta haya Salt and Pepper cu tin desayuno, lunch y dinner. Bo ta haya pa dinner tambe Tango y Fishes and More. Invitando bo tambe bo por pasa un rato aya na Hadi Curari cu tin desayuno, lunch, dinner y mumba mescos y hasta ambiente den oranan di anochi. Airtec ta keda na playa na Curi Straat dos y ta e lugar cu abo por yama na e number di telefon 583 9944 y probecha di e Easter Sale unda bo ta hay un airco di Boreal pa 599 florin. Tambe nos tin free delivery. Si bo yama nan, nan ta bin trece airco pa bo y bo ta paga e airco ora cu nan yega cu e airco pa bo. Y e delivery no ta inclui. E ta free. Apex na Barcadera tin bo cement pa bo, nan tin bo santo, pavers, klinkers, tur cos nan tin pa bo y bo ta djis paga, nos mes ta deliver pa bo. Post Aruba NV tin e servicio corporativo. Abo tin un compania, anto bo no ke tin dolor cabes cu e Kurir i boude, awel laga Post Aruba NV haci trabou aki pa bo. Yama nan awe na 592 0804, pero tambe nos tin e servicio di e-post. Shop online cu e-post y nos ta hiba e conan pa bo na momento cu nan yega. Blossoms Restaurant ta e restaurant cu tin e mesa di tempeñaki. Caminda bo por bin Come dushi, disfruta di cumindanan sabroso. Saboria e cuminda cushina bo dilanti. Bo mes ta join e mesa, join e koki y cushina e cuminda cu abo tambe y otronan ta bay come. Esey ta na Blossoms cu tin e cushinamento bo dilanti bo por pasa rato dushi pasobra e kokinan ta entretene bo. Un seis sinku ta e number di forenses, si bo ta envolvi den un aksidente, no lubida di yama un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Danki na e trabou di un seis sinku di dokumentá tur kos. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, No ta problema. Nos ta e dokternan, e profesornan di drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Si abo tin ku hasi un beibou, bo tin kos pa renobá na bo kas, trabou di construction, laga A to Z handle e tambe pa bo. Nan ta duna un bon servisio. Number di telefon, 741 48 10. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, hiba un container dje lugá pa otro i asina tin mas servisio ku tin di aber ku ekipo pisá. Tuma kontakto ku Atco Heavy Equipment awe mes. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Bo ta buskando ordeners, pen, potlood, markers, envelops, nit, nit machines, Delaste un kos ku bo mester, e stul di sit on this, pa bo sinta oranan largo, trahando añanan largo, sin ku bo lomba ta wòrdu afektá, awèl e ora e ta di Office Systems e mester ta, pasobra e stul di sit on this ta e mihó. Nachi ko ta sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, sigurá na bo seguro di bida i seguro di entiero. Tuma kontakto ku nan, pasa na nan ofisina na Sabaneta òf na Dakota I kla bo ta. Sigurá na Nagico, bo ta disfrutá di e benefisionan ku nan tin, por ehèmpel di road service, ora algu pasa ku bo vehíkulo, bo ta yama un nuebe uno i nan ta bin atendé ku bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Abo mester kos pa laba outo, bo mester di tapijt, wiper, tapa di wiel, etc. Awel e ora ei mi kier rekordá bo ariba. CarQuest na Piedra Plat. Bo mester oil filter, air filter, bo mester di taira, bateria, etc. Awel CarQuest tin tur kos pa bo. Fast Ticket and Branch ta kaminda ku abo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Den nan oficina bo ta haya personal atento den un bonita oficina pa atende bo y tambe na Fast Ticket and Branch bo ta haya e e ta keda net pariba di Wendy's Boulevard y e ta masha facil pa haya. E ta un oficina nechi cu personal atento pa atende bo cu bo ticket cu bo bai biaha. Ecogas ta bende bo bo bote di gas. Na Tangi Flip tin un drive-thru. San Nicolas tambe patras di ex planta di refresco. Paga na bentana y na mester saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Bo no mester bin, bo no mester baha for e auto. Atrobe, cordando bo tambe ariba e fiesta di Jens. Jens ta bay tin fiesta dia 4 di april den Renaissance. Mañan eh, nos lo bay conversa cu nan tambe. Y mi kier a djis bisa bo cu na Renaissance e fiesta di Jens lo bay ta djasabra 4 di april. Wak pa abo no perde e fiesta aki. E fiesta eh, ta bay ta djabierna 4 di april. Djabièrna kuater di aprel e fiesta ta bai ta den Renaissance Ballroom. Wak pa bo no pèrdè fiesta grandi aki di Jens djabièrna kuater di aprel. Aruba faya bo haya! Ta bai ta sinku di aprel. Sinku di aprel. Djasabra sinku di aprel faya bo haya! Abo, abo lo mira e pustamento di reverse. Pustamento den lodo ku santu. Karera di dragster, mini dragster y hopi cos mas. Tur esey djasabra awo na Palo Marga cu faya bo haya dia sinku di april. Un cos pa e muchanan gosa, dies florin pa mucha, bintisinco pa adulto. Ta bay tin quad, junior dragster, scooter, tur esey ta bay tin. Old Fisherman ta keda na Playa Linda. Einan bo por bin come bo pisca. Corda bon cu ora bo tin nan sinta, ainda bo ta mira con e pisca ta pasa bo dilanti. E pisca ta pasa bo dilanti fresco fresco pasobra na Old Fisherman na Playa Linda ta pisca fresco tin. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo tambe pa haci e cambio cu tanto bo a soña cune na bo curpa. Por ehempel bo cachete, bo ta come cachete ta dobel, nan ta atende cune y ta echa bo cachete pa bo. Bo ke haci tummy tuck, bo pecho ta cay etc. Awel e ora ey no ta problema. No ta problema, bin atendé ku bo pa nos hasi e breast augmentation, drecha bo pechonan, hasi tummy tuck, liposuction, tur esei. Bo por hasi un layaway tambe plan, unda bo por paga poko poko, anto ora bo kaba di kompletá tur kos, bo ta nan sa hasi e operashon pa bo. Si e piercing di orea laga asina un buraku mahos, Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa atendé bo. Hasi un konsulta awe na 699 0499. Esei ta e number di telefon pa konsulta. Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta banda di Ritz. Guarda bon ku tur djaweps tin karaoke di nuebe pa diesdos. Tambe tur dia di shete pa nuebe tin e happy hour. I nan tin kuminda tambe masha sabroso mes. Nan tin appetizer i platters pa bo aya na Terras Bar and Café na Sabaneta banda di Ritz. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Abo mes ta bai na nan kiosko, si bo ta deseá, kumpra e bòternan i kaba ku e karpata, fruminga, Raton, djaka, delast un koko tur molester, nan tin forma i nan ku abo mes por kumpra i hasi uso di dje na bo kas, na bo negoshi pa eliminá tur insekto ku tur molester. 588 4000 ta e number di telefon pa kualke otro informashon ku abo tin mester. I manera bo sa, kuaresma ta on, kumpra bo piská na Kampion pasobra nan tin mulato, nan tin pikuda i nan tin djampou. Si bo yega na tempu bo ta haya bo djampou tambe. I tuna na mochi i tuna na filet. Si bo ke tende di wesu di piská, e filet di tuna ta warda riba bo aya na Kampion. 12 or mas 41 minuut. Nos a yama bo un feliz tardi, bon bini den nos informenan pa awe djabièrnè, awe nos ta dia 4 di april di aña 2025. Awe nos kolega Speed Andrade no ta ei, ta mi so, boso tin ku lidia kuné awe pa dos ora largo awe den Enfoke. Pa duna inicio na nos informenan pa awe djabièrnè, nos tin hunto ku nos den studio Maritza Faro Maduro. Maritza ta Nos coresponsal di corte, pasobra ayera a tuma lugar un caso interesante den corte. Ainda no tratamento, pero si preparacion pa un caso, manera ta conoci, tanten cu e caso no ta cla, e huez ta yama na e partidonan hunto y ta atende e caso den forma cu nan ta yama pro forma. Ora e abogadonan ta bini dilanti, fiscal ta mira kico falta, unda kico ta e, con leu e caso ta, pa fiha un fecha. pa trata e caso, nan ta bisa ori inhoudelijk. Pero Maritza ta trata aki di un caso di mandamento di bolita y hende a fayece. Sí, Patrick. Bon dia, seguidornan. Sí, nos ta papia di un caso cu a tuma lugar no mucho tempo, un luna atras, na december. E, mi no sa, ta tin un periodo cu mi sa bo ta corda aña pasa a detene varios hende cu bolita, sea kinan of na Hulanda nan a bin di Aruba. Ta ta tin e tempo y manda un tendencia den aumento despues di un ausencia di hopi aña cu nos no ta mira e tipo di caso hendenan cu ta gula guli bolita. Pero algo a bay malo, algo a bay malo cu un un di e personanan aki a fayece y loke nos no a mira nunca antes Patrick ta cu e biaha aki E personanan responsabel pa e droga no solamente a wòrdu akusá di a viola lei di droga, pero pa promé biaha ku nos a mira ku nan ta akusá e, ban bisa e kapitan òf e trafikante, nan ta akus'é di asesinato. Asesinato pasobra el a e ta esun ku a duna e e persona e bolitanan pa guli sabiendo ku si un di e kosnan ki mester rementá kasi sigur un 90% chèns ku e por fayesé, lokual a sosodé tambe. I ta promé biaha nos ta ta e Gerwin Thiel, no? E nòmber komo ta? Gerwin Thiel, e e ta e persona ku ta bin mester bin dilanti huntu ku Guy Sievinger, kende sinembargo Sievinger si no ta wòrdu akusá di asesinato, so el a solamente partisipá den e e maniobranan. E Ayera merdia e caso ta pro forma. Pro forma ta nan ta trece dilanti so ley ta prescribi den tanto periodo bo mester presenta e caso dilanti mesa berda o si bo no por bo mester trece tog bo no ta cla ainda trece tog anto bisa cu debi na tal circunstancianan kisas e investigacion no ta completamente cla e rapport e dossier no ta no ta no tin un dossier cera. Anto e ora na e caso bin pro forma dilanti y di loke informacion cu no no nos no ta papia di un regi regizetting no di un caso pro forma y e ora e caso ta bin dilanti awor bek nan segun nan a bisa pasobra e ta basta avansa nan tin speransa cu a corto plazo e lo ta cla cu nan fin di mei awor otro luna mes E lo bin dilanti y ora nos lo haya detayenan con tur esaki a sosode, pero Patrick ta prome biaha mi tin cu bisa cu nos ta bay experiencia un caso asina aki. Antes bo ta corda ta tin un ayera nos ta papia di criminele organisatie, tur ora di casonan di traficacion cu e ora su ta papia, pero di repente nan a Cuminsa duna tur sort di tipo di delito crimen organisa cu hopi biaha cu esa desbarata nan pasobra ban wak awoki nan esaki ta nos bisa ta manera un test case tur cos ta depende tambe ki ta e pruebanan e argumentonan cu ta bay usa awoki bay wak si por logra declara e personanan aki culpabel di asesinato. Kimen, loke nan ta bisa ta cu Si ami a manda bo komo mula, ami a yuda bo pa guli bolita i bo muri, ami ta asesino. Si, bo ta asesino pasobra bo sa ku si e un di eseinan rementá paden, ta kasi un morto sigur. Ya. Amen. Pero e persona tambe sa, su ku a gulié. Kla, esei ta un riesgo ku e ta tuma. E ta riesgo, e ta kobra plaka pa hasi e trabou. El a kai pa e tentashon di plaka, mi no sa kuantu nan ta paga e hende ne, pero E tentashon, mi por a komprondé esei, nos ta bai skucha dilanti ku e persona aki ya kaba tabata será den pasado pa organisá e mesun tipo di transportenan aki. Nan a menshoná mi New York, mi sa si bo ta kòrda, nan ta bisa a bordo di un un vuelo pa New York un mama ku yu. I un un otro hòmber ku su mama tambe a biaha ku bolita di pero nan a detené e señora. Anto e señora a basha abou riba tur kos. Nan a bisa mi tambe ke tin e ta e mesun persona e ku a organisá e biahe i ta esun ku ta envolví den esaki. Pero mi no parse ke no a sinti un kastigo muchu largu tampoko. Komo di kila sali hopi trempan el a haña un trein di mas di un aña, kasi un aña i mei di trein ke men Ta un bon contacto bo mester tin di Ministerio Publico pa nan laga bo bai asina trempan. Pasobra normalmente ora di train bo ta bai por ta un luna, dos prome cu bo castigo vence. Pero si bo haña un train di mas di un aña y mei, esey ke men cu ta bo meta e machines di e train Sí, ey pero ori. ta bo cabeza. Ta Di- cosa cu bo ta kere mester bai Mester bai investiga. check awo. Mester haci un, como bisa, un doorlichting completo den guia pa mira Kon den pasado e hendenan ta bini na remarka pa haya VI pasobra tin hende ku ta keda manda karta manda karta nan no ta haya te ku nan ta sinti nan kastigo kompleto pedofilnan ta sali prome ku tempu i otronan mes ku ta delitonan di menor no ta haya e oportunidat ki un trein di un aña i mei Patrick ta hopi largu hopi grandi e pordon ei tabata ta. Ya. Mientras tanto, den otro informe papiando di corte, dia 2 di april ultimo, hues a duna su veredicto riba e caso di Duca Pro contra Hits 100 FM. E caso tabata tin haber cu e royalties cu e radio emisora mester paga na Duca Pro cada bes cu nan toca musica di un artista of autor cu nan ta representa. Sin embargo, e radio emisora ta toca e canticanan sin paga royalties na e artista of compositor. Duca Pro a demanda e radio emisora na september 2024 pasobra e artista of compositor tin derecho na esaki. Den e sentencia, hues a indica cu e obhecion di Hits Hits 100 FM no ta irasonabel, pasobra e ta considera cu Duca Pro sin tene cuenta cu circunstancianan local como tambe no tin base den ley local. Incluso e hues a bisa cu si pone un prohibicion di radio emisora tin consecuencia severo pa nan. Duca Pro a acerca e radio emisora na aña 2023 informando nan cu mester paga royalties pa usa cantica di clientenan. E radio emisora nenga esaki y esey tabata suficiente motibo pa bay corte. Den e peticion di Duca Pro, nan a pidi pa e radio emisora paga un suma di 250 florin. Pero den e caso aki, hues a bisa cu e no ta mira e no ta duna Duca Pro rason, sino e ta mira cu e radio Hits 100 tin punto pa riba dje y tin motibo suficiente pa dicidi of pa opta pa no paga pa royalties pa e artistanan. Den un caso sin y nos sa Duca Pro ta abogado David Kokeman lo por spera cu e caso aki lo continua den e temponan nos dilanti y ta bale la pena pa bin claridad tambe paso di un banda bo tin abogado David Kok ta insisti cu radio emisoranan, no solamente radio emisora, tur cos cu ta publico, si bo tin un restaurant, un bar, of bo tin un evento, of DJ nan cu ta toca den club nocturno, ki ora bo toca un cancion, specialmente cancionnan popular, bo to bo toca un Karol G, cu ta un un hit di momento, un pop artist, bo tin cu paga Duca Pro p'esey. Y no ta algo cu ta pasa na Aruba so, ta biaha hopi y den tur restaurant bo bay rond mundo, bo ta scucha cancionnan bieu, cancionnan di eighties, hopi biaha cancionnan cu no tin royalty mas riba nan, na Hulanda tambe, pasobra cu nan no ke drenta e guera ey cu bo tin cu paga. Dus bo nunca lo bay un restaurant na Hulanda y scucha un cancion hit di e momento aki, bo ta scucha Cancionnan di setenta, ochenta y y e ta juist pa evita cu mester paga. Y den e caso cu awor na Aruba nan ta bay na e radionan tambe ta un tendencia cu manera mi a ripara ta sigui cana e modernisacion a pone por ehempel awoki cu bo no por coge un cancion con cu ta pone riba Facebook mas, Facebook ta bahe of e ta cobra bo paso bo no tin e derechonan di autor pa bo haci esey. Mundo ta bira mas moderno, pero ku modernismo tambe ta bin un tiki mas limitashon i òf e ta bon pa e artistanan pasobra awoki bo ta publiká un kanshon antes bo ta ku bende CD, awoki bo ta publik'é i a base di loke mas nan tok'é riba YouTube ku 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 Facebook etcetera mas abo ta gana danki na royalties. Ke men esei ta e parti ku na e momentonan aki ta tumando lugá i nos ta spera. Di tende mas den e dianan aki. Ayera tambe aeropuerto di Aruba a habri su portanan pa presenta loke cu dentro di algun dia ta bay bira e lobby di check-in nobo ora bo ta bay Merca. Awoki. Tin e unda bo ta check in, nan ta yama non-US of US bound, bo tin non-US ku ta esun banda links i esun banda rechts ta ta US. Pero banda di dje a traha un edifisio nobo i esei lo drenta na bigor, si mi ta ekiboká, e siman aki ainda. Nos kolega Kevin Valderrama tabata yera na aeropuerto pa sigui e presentashon aki di serka. Nos por aki ta un brand new state of the art check-in hall. April 8 ta unda nos bai hasi nos prome fase, prome opening. Manera ku a wòrdu spliká un ground handler lo bin kiden unda ku nos lo kuminsá ku parti di e US bound flightsnan bezig ta check-in kinan. Nos tin varios Tecnologia nobo, e esun mas grandi ta e baggage handling system. So esaki ta un state of the art ICS system cu ta un independent carrier system. E prome na region, nos tin cu bisa, den Caribe sigur, den Zuid America mes nos tin gran chance cu nos ta e prome. E ta bay ta un fully compliant sistema, nos ta comply cu USCBP, nos ta comply cu TSA regulations y ultimately e plan ta pa nos apply pa e No Hassle Flying Act. Cual lo duna nos e ora ey e libertad pa tur e maletanan cu yega for di Aruba na Merca worde considera manera un domestic flight of un domestic bag. Nos ta bay tin tres nivo di screening, level un, dos, tres. Level un ta e EDS machinesnan, unda cu bo sa wak patras, e machine grandinan. Nan ta check pa explosives. Level dos ta e on-screen resolution, OSR. Level tres, CBRA. Pero den e proceso tambe, un di nos requirementsnan pa CBP, Ta ku e maletanan mester hasi un radiation check. Unda ku nos hasi e radiation check ei, si tin un positive, e lo wòrdu outomátikamente saká dor di sistema i bai den e radiation bunker. Loke nan ta unda e pasaheronan por bin, anto ora nan mes hasi nan check-in. E bedoeling ta e ora ei ku una bes ku bo hasi bo check-in kinan, úniko kos bo tin ku hasi ta drop off bo maleta na e counters i bo por bai on your way. Esei hopefully lo speed up e proseso unda ku e pasaheronan e ora ei por check-in nan mes. Drop maleta y bay den e proceso paden unda nan haci e screening enzovoorts. Esey pues ta e presentacion cu tin ayera na aeropuerto di Aruba, ke men dentro di poco. Si mi ta ekiboká ta dia ocho, pero no quote me, mi ta kòrda sigur, pero den otro siman e lo kuminsá usa e aeropuerto nobo ora ku ta biaha bai Merka. I ta poko poko tambe nan lo adaptá e sistema di maleta aki, en bes ku bo tin ku bai dos biaha chèk bo maleta pa bai Merka, bo ta chèk in, ta presa bo maleta, bo ta pasa imigrashon arubiano. Security, migracion Rubiano, security atrobe, anto ora bo ta bai inmigracion Mericano. Y ora bo yega migracion Mericano, prome ke esei bo ta bolbe haña bo maleta. Pasa inmigracion, ora bo kai pasa inmigracion bo ta entrega e maleta di nobo. Awor ke esei ta bai stop. Manera ku e sistema drenta na bigor, asina bo manda bo maleta paden, te Merca. Nan ta kontrole. Ke men no tin no di bai tum'é bek etcetera. Ke men ban mira si esei por bira i hasi e e periodo ku bo ta dura pa bo check in i pa bo yega na bo avion mas kòrtiku. Sin embargo, awe den ora di mainta tambe tuma lugar mas kaso den korte. Awe den korte nos kolega Maritza ta tin kasonan nobo, kasonan penal ku a yega awe i kon a bai Maritza? Konta. Konta, si Patrick. E prome kaso e mainta tabata uno di droga, bendemento di droga, nos a tin dos señora, dos señora akusá di e Medeplegen di a yuda den e negoshi di droga. Un di nan ta un nòmber masha konosí mes, Rufina Redestad. No ta un persona ku ya den pasado a haya kondena kaba pa violashon di lei di droga. Kisas pa boso por kòrda e nòmber ki ta menshoná algun tempu pasá pasobra Su yiu, su sorry, no su yiu, su nieto, Tuti, ta esun ku tabata e akusado den e kaso di matamento ku a tuma lugá na den Pindastraat e kaya yama tòg? Si, den Pindastraat na Dakota, na dia tres di yüli aña pasá unda ku Tuti a tira un pata di un stul dal Daniel Tejada te ku el a kousa su morto. Den e kaso e hecho a sosodé na unda ku Rufina ta biba i e persona ku a fayesé ta e kasá di Rufina. Awe den korte nan a akus'é di a kontribuí, a kolaborá den e negoshi di droga. Sin embargo e Rufina ta nenga kompletamente, e ta bisa ke no tin nada di aber ku e kosnan. E señora tambe ta nenga. Sin embargo OM, Ministerio Públiko, a presentá un serie di testigo kendenan sea directamente of indirectamente e tabata deal cu Rofina y pa demostra di e forma aki cu si el a viola e ley di droga, e tabata meti den e negoshi di droga, e tabata trahando den esey. Ora cu nan a detene nan a lisa su cas, bou su cama nan a haya poco droga, e ta bisa cu e no sa con e droga ta enanan. Sin embargo, na final di dia, apesar di lo intento haci dor di su abogado, Miss Desiree Cruz, e record cu ta tin y hunto cu e declaracionnan ey, huez a dicidi di bay di acuerdo cu loke nan a pidi. Patrick no ta un co chikito, no. Fiscal a bisa ya ta no ta prome biaha cu Rufina ta cay y e ta kere cu e mester haya un bon castigo. El a papia cu nan, el a pidi cuatro aña. ku nos no sa mira muchu den kasonan di droga, a pidi kuatro aña, apesar ku di esei na final hues a bai di akuerdo, sin embargo a pone un aña kondishonal. Keme tres aña Rufina tin ku bai será awor aki i tur kos ta depende di kuantu tempu e ta haya di e trein ku ta pasa den ki, si e haye manera nan ta bisa een derde del, un tersera parti, keme e lo sinta dos aña. E tin menos di mei aña sinta ainda ke men probablemente si e no bai apelá e lo haya e mester bai un aña i mei mas awor di e tres añanan ke el a haya. Señora grandi kaba? Si señora grandi kaba pèt kabei blanko ta musua tambe ta grandi. Na diferente okashon ultimo tempu bo ta haya hendenan grandi ku ta envolví mi sa si bo ta kòrda kaso di Tanki Leendert. Tambe ta ota hendenan grandi kaba. E kaso siman pasa di kuenta di e transporte di droga ku a yega na Vader Piet, na Greyfield ku ta tin nos ta papia en total di kasi nuebe shen kilo mas kasi nuebe shen kilo na marihuana i kokaina hunto. E den tambe ta tin un kua ta tin sinku latino un hòmber rubiano. I hòmber rubian ta hendenan di hende di riba sinkuenta aña pa bisa esei. Pero e ta bisa ku el a kai pa motibu di su adikshon el a bai yuda nan den e kaso ei. Ke mi den e nan a pidi e máksimo pa e mucha hòmber ku tabata un arkaya, un latino, kende no solamente tabata hasi negoshi di droga, e ta konosí den den e área ei i Tambe a yuda ilegalnan bin na pidi un castigo di ocho aña. Esey tabata siman pasa. Pero no tin decision tampoco den e caso ey. Ta tin un otro caso tambe awe. Si, un otro caso cu den cual un mucha homber cu ta di Hulanda cu a bin Aruba, Aruba, e ta Jose Parada. Fa un poco saña el a nace na Hulanda. Pero mi ta kere tin desendensianan a biba su mayornan a biba na Aruba. El a bin Aruba haye den envolvi den un situacion dia dieshete di october di aña pasa. Mi sa si siguidornan ta corda e caso aki na Cerro Teishi unda nan a bisa cu el a manda durante control di polis el a manda un auto riba polis. Awe nan a acus'e di intento di mata. y tambe pa posesion di marihuana y cocaina cu a worde haya den su auto, a haya un suma grandi na dollars tambe nan, pero nan no por a prueba, e como ta bisa cu e ta envolvi den venta, nan ta sospecha pasobra e cantidad grandi y e droga aya. Sin embargo, nan a acuse solamente di posesion di droga. Pero e akusashon mas prinsipal tabata e intento di mata un polis. E intento ta den e echo ku nan ta bisa ku el a bin ku velosidat halto riba e polis i ku e polis mester a bula na banda pa skapa su bida. E riba e fecha ei ta tin polisnan riba bròmer riba Sero Teishi hasiendo un control, anto e auto ta bahando di San Nicolas. Nan a duna e stopteken, el a baha velocidad. Ora ku ta hopi mas serka, segun e polis a deklará, ora ku ta hopi mas serka el a primi tròt sigui kore. Tin un tin un manera un segun e abogado defensa ta bisa tin manera un variashon den e deklarashon ei, pasobra ora di rekonstrukshon e ta bisa ku a bini un otro aspekto dilanti ku e nan a duna e akusado aki parada señal pa e stòp. El a stòp, nan a duna e señal pa e hala na banda, anto el a bai pa bai poko poko hala na banda, anto na momento ku el a yega banda di e polis e ora el a dera tròt. Anto esei ta e defensa ku abogado Mister Hernandez a trese dilanti pa kual e ta bisa ku no por prueba ku ta papia aki di intento di mata. Ademas el a kuestioná ku e bo tin úniko Deklarashon bo tin ta di e dos polisnan kontra deklarashon di su kliente i e ta bisa un sorry un polis no ta bai no ta bai laga su otro kolega na na kaya ke men e ta sinti ku nan a duna un deklarashon similar mientras ku su kliente a duna un otro deklarashon. Nan a pidi nada menos pa e poseshon di droga aki i e intento di mata un kastigo di diesocho luna. E hòmber a bisa el a kuestioná e akusado mes na final den su último palabra el a bisa loke hopi hende ta bisa tambe awendia ku dikon e polisnan na Aruba no ta bisti body cam manera ku nan a bisa ku bia pasá ku tin kaba di e materialnan aki presente. I e ta bisa ku niun momento el a tira outo, el a bai duru si, el a pero esei ta ta ora ku e ta ta banda di dje, dus el a bai desvia. Awor ku aki te aki tres siman nos tin ku bai skucha pasobra e hues a bisa e tin ku bai pensa bon riba e kaso. El a bisa e abogado si, si mi disidí promé ku esei pa lag'é temporalmente den libertat lo mi avisá. E bo pet ora ku un hues bisa bo e palabra tin bia bo ta kuminsá. Ya bo sa kaba no. Ya ya bo E ta mandaba un señal. Sí, korekto. Ya kaba esei ta manda ta mustra ku. Pero bo ta sinti ku e ta vergezocht? Bo sa tin un kontradikshon den e dos dos deklarashonnan. Pa mi, mi ta bisa mi ta skucha ora nan ta bisa ke ta mustra E tabata paranoid y e ta bou influencia di alcohol. Anto esei mi a puntra e abogado despues, nan a haci test cu nele, pasobra bo ta, bo bia cu esei ok, bo ta bisa esei pero ke bo no a skibi e caracteristica normal, bo ta bisa e homber su wowo ta ta cora, e ta papia cu lenga pisa, e ta cana, nada di esei no ta parece y tampoco nan a haci un test cune segun mi a puntra e acusado pasobra nan no a mencione. Si nan hasi un test ku e ta ta bou influensia di alkohòl ke la ke la aktua di e forma ei. Ke mira awokinan ta gewoon nos. Tin un fecha pa sentensia? Si, si nos konta di awokinan pa aki tres siman segun mi ta bintisinku di aprel. Rònt di bintisinku di aprel e e lo mester ta. Oké, awèl nos lo keda pendiente pa e fecha ei pa Si, 25 di april ocho bierno. Aha. Peter, mi tin ku menshona bo un kos. Mi sa si bo sa pas'é den notisia ayera, Maxi. E kaso di Maxi. Ku nan a kore kuné. Nan a kore kuné. Si, si. Right, guess what? E ta ei bèk? E ta ei bèk. Ai, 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 ai. E ta riba, riba e plasa dilanti di korte atrobe ku su monton di bultonan, su kosnan. E úniko kos ku no tin einan ta e kama blanko ku e ta tin pa drumi riba dje. Pero Ekipahe grandi nan na tur kos, Maxi ta tei manera bolo preto na bruid. Ai ai ai, esaki ta E ta ayer. demostra si ku esaki ta un problema grandi ku nos tin na Aruba di e adiktonan ambulante i ku ni kiko ku bo hasi Patrick, lo bai tin semper tin di e hendenan aki ku bo lo no por saka nan for e problema aki. Pero ami ta kere ku un bon lo ta pa krea un sentro òf algo Pa evita e tipo di mahos bistanan aki, un un lugar unda e hendenan por lo menos por drumi y baña. Den dia laga nan bay riba caya, pero pa pa evita e mahos bista un lugar unda nan por drumi y cambia nan paña, baña pa nan evita cu nan ta cana di e forma aki riba caya. Ta un proceso largo segun mi pa bo pa bo kita nan libertad, pero Mi no sa si Bou curatela, e si. sistema ta un tiki floho pa hacié, pero mester pensa, hopi bia ta prefera pa e adictonan ba- bay den forma boluntario, Nan por bai Colombia, tin ta bai San Domingo, tin ta bai na Aruba mes, tin lugar ku por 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 rehab. Pero bo mester kier, bo mester por acepta ku mi tin un problema y mi kier mi kier solucion, mi kier sali for di adiccion. Pero e caso aki e otro ta pone bo curatela. Ora cu forsa bo ta hinke den un centro pa e rehabilita, pero Mi no sa scucha cu ta sesey hopi. Dus mi sa e proceso ta largo, un hende mester cumins'é, mester bay via corte y no tin un caminda necesariamente pa hinca nan tampoco. Pero mester mira pasobra bo ta mira kinan e e ta mustra algo di bo pais, no? Bo ta yega bo sala di corte, anto dilanti corte adictonan drumi pafó riba caya asina aki e. Mi no sa, ta algo ku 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 mester pensa riba dje, por ta mester bin ku lei, bisa nan bo sa bo ke bo ta adikto, pero aki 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 bo no por drumi. Algo mester wòrdu hasi. Mester ruim nan op, saka nan ke ta molestia nan i i i saka nan for di sentro di siudat, pasobra e ta mustra hopi plaka nos a hinka den renobashon di di edifisio di korte i bo no por tin Tampoco un lugar asina cu hende drumi fo, ta cana cu maleta, etcetera. Ta, e ta Sin duna un conta, mahos sin bisto. conta brigamentonan cu Sí, tin. sí, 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 sí. En todo caso, Maritza, danki pa bo bishita un rato awe. Nos tin un or mas shete minuut akinan den studio. Nos ta pendiente, pasobra ki rato nos tin mas informacion tambe pa bo riba otro casonan tambe cu ta continua, cu ta andando. Bayendo un rato Hulanda cerca Mark Benz en Dens, durante e carrièrebeurs cu nos a tin recientemente, mester menciona cu ta tin toch keho y critica di algun Rubiano, algun hoben cu ta bisa cu a haya falta di companianan Rubiano pa ta presente y pa tuma parti y forma parti di e evento. Paso bo ke Rubiano bin bek cas, pero bo si mester bay busca nan. Nan ta bai bin riba nan mes. Pero scucha kico nan ta opina. Durante di nos bishita kinanan na Amsterdam, e Amsterdam Rai na e Carrièrebeurs den e seccion di Werken in the Caribbean, na unda cu diferente companianan di Caribe, incluyendo Aruba, ta topa cu personanan cu tin interesa pa bini na Aruba, tanto yunan di tera cu ta biba aki cu kier bai cas, pero tambe Hulandesnan cu kisas lo kier muda pa e isla di Aruba. Durante di nos rekorido riba e beurs nos a bin topa ku un arubiano ku ta studiando akinana na Tilburg i e tabata bastante desapuntá mirando ku el a sinti ku ta un grupo chikito so di kompanianan a bini for di Aruba i el a menshoná ku por ehèmpel Kòrsou ta masha aktivo mes manera ta yama headhunting buskando hende talento nobo pa bin traha hopi agresivo. Kòrsou sigur mi ta tin mas ku dies diferente kompania i Aruba pues no mas ku sinku i e ta konta nos su eksperiencia i su opinion ariba esaki aki na e beurs. Wel, pa mi personalmente mi ta studiando economie, dus toevallig tin centrale bank cu a cay net bon pa mi, pero nos ta canando rond dje ora anto nos a topa hospital, respaldo, anto centrale bank. That's it, voor de rest Sint Maarten tin nan Elmar, Kòrsou ta bezig ta purba poach nos dje ora ku nan finance tech sector. Tin yen sector ku ta por tabata akinan anto ami souiso e grandinan web Elmar, Setar. I don't know much of the technische sector specifiek, pero ma wak mi ta tin un par di brother ku ta studiando chemie, no tin letterlijk nada den nan den nan sector, locual tin na Aruba, pero nan no ta ei pa representa nan mes. Anto mientras ku Kòrsou ta out here hunting us hard. Anto si bo kier nos bin back, I mean at least pretend like you want us to come back. Bo ta miti ki tipo studie cu ta bayendo? Well, mi ta bayendo school ainda, so that's step one. E ta bayendo basta bon, mi ta cansa tur ora, paso it's hard work. Mi ta haciendo international business awo, anto mi kier a haci mi research den economics despues, pa mi bay back cas cu toevallig mi a topa Centrale Bank, a cay mi net bon, pero mi a topa hopi colega di mi cu no a wordo yuda. Anto e ta laga hopi di desea, vooral si nos echt kier pa nos pais bai dilanti. Cuanto aña bo tin caba na Hulanda? Ami tin oh nine and a half years, augustus ta hasi dies aña. Locual mi lo bisa ta hasi hopi di bo me un research prome bo bai. Paso prome cu mi a bin nan a conta mi yen cos cu bo mester un specific, ban bisa un paket of what dan ook. pa bo sigui un bepaalde studie, pero esei hopi biaha no ta bera. E tin hopi mas opcion cu bo por haci, tin hopi mas opcion cu ora bo caba bo por actually haci na Aruba bek ora bo bin bek. So bo no tin, bo no mester tin miedo pa bo branch out of haci algo otro. Mi mes bijvoorbeeld mi kier haci accounting cause it was the safe choice. Pero awor mi a bay Centrale bo ma ma haña sa nan tin un research department awor mi ta mi tin hopi mas confiansa pa bay sigui mi research economics en bes di just playing it safe the whole time. So bo tin cu haci un tiki mas esfuerzo di bo mes e no ta bay cay riba bo scochi. But the information is there if you're willing to look for it. Un mensahe na kompanianan Rubiano, e nos Rubianonan na Hulanda ta expect mas di bos. Ke men awor ta hospital a bai, respaldo, Aruba Wine and Dine, restaurantnan, Banco Central, pero masha poko kompania Rubiano bai. Mientras nan ta bisa ku Kòrsou a bai den grandi, Sint Maarten, ke men Den futuro, ora ku tin eventonan aki lo ta bon pa kompanianan rubiano ku mester hende, anto e bai pa asina bo por atraé e hóbennan òf tin hende ku a kaba studia a keda biba na Hulanda pa trese nan bèk kas pa yuda nos aki banda. Tin un or mas 12 minüt. Si na e momentonan aki bo ta pensando riba komementu, Awel, mi tin e persona ideal pa konta bo kiko ta e opshonnan ku bo por tin awe merdia. Anto na Wendy's. Bon tardi. Bon bini. Bon tardi Patrick, un felis atardi pa bo sigur y tur esnan mirando nos y siguiendo nos awor aki. For di awor aki caba un dushi fin di siman. Ta su ora. Sigur, danki pa e espacio aki caminda cu manera bo bisa en berdad nos tin oportunidad di comparti tur locual cu Wendy's tin pa ofrece durante e luna di april. Pa luna di april laga nos cuminsa cu locual ta e combo di luna di desayuno. Ora cu e menu di desayuno di Wendy's ta obtenibel Tur shete dia di siman entre shetor i djesonor di mainta tin un gama amplio di diferente opshonnan di kombo, algo pa tur hende su smak, pero e kombo pa luna di aprel ta lokual ku nos ta mira awor aki ku ta e sausage, egg and Swiss croissant combo. E nomber ta yena bo boca, e pan tambe ta yena bo boca, laga bo stoma contento, pasobra ta un pan tipo croissant, un textura masha dushi mes. Ingredientenan manera cu Wendy's tin tur su clientenan custuma cune, ingredientenan di calidad, fresco. E ta bin hunto cu su breakfast potatoes y tambe su bebida cu por ta e Dushi Coffee Juan Valdez of e bebida di bo escogencia pa solamente un prijs di djes tres cincuenta solamente durante luna di april. Ke men probecha esaki ta e combo di desayuno di Wendy's pa april e sausage, egg and Swiss croissant combo. Si despues di djesunor ahora mi ta invita bo pa bo disfruta, purba, conoce y disfruta di locual ta e pan nobo di Wendy's cu ta e Hawaiian Bacon Cheeseburger. E Hawaiian Bacon Cheeseburger ta nos combo di luna pa luna di april na un prijs special di djeshete florin cu cincuenta cent. E ta un creacion unico hopi hopi dushi mes. Manera bos por mira ta e pan, e carni traha riba grill. Manera ku Wendy semper ta hasi, e tin su keshi, e tin su bacon, e tin un slice di anasa, di pineapple riba grill tambe i un tremendo saus i e kombinashon aki ta ekskisito, di bèrdat mi ta rekomend'é personalmente. Kòrda ku e ta bai ta pa un tempu limitá, mi sa ku ainda tin personanan ku for di luna pasá a haya falta awor aki di lokual ta ta e Arubanana i tabata un éksito grandi. Esaki ta lokual ku Wendy's ta bin nobo kuné awor aki, e Hawaiian Bacon Cheeseburger. Probechá i bon apetit. Pa nos kontinuá e ora ei ku lokual ta nos Especial pa e temporada aki di cuaresma, e Crispy Panko Sandwich, awe sigur cu ta djabièrna di cuaresma, djabièrna cu no esnan cu ta sigui tradicionnan catolico no ta come carni, esaki ta e opcion. tremendo ideal, pero tambe pa cualke dia di siman bo por disfruta di bo crispy panko sandwich cu ta un pan traha cu wild caught Alaskan pollock, esey ta e tipo di pisca, un smaak hopi dushi mes hunto cu su saus, tur e otro ingredientenan fresco y di calidad di Wendy's, ke men e ta un opcion cu nos a bin bek cune pasobra e ta asina bon gusta y si bo no a purbe ainda, sa ke ta e ora pa bo bay buskele awor aki mes na un di e cinco Wendy's nan cu tin riba nos isla, sea ta na Curacabay, na Santa Cruz, na Tanki Leendert, na Palm Beach of Na Boulevard kòrda ku nos restorantnan ta habri for di shetor di mainta te ku djesunor di anochi, pero nos drive-thru si ta keda habri te ku unor di mardugá. Por último tambe mi kier a rekomendá bo si bo no por sali di trabou, si bo no por sali for di kas, si bo ta ya kaba ban di lamá disfrutando di bo dia òf, Of tambe pa locual ta bay ta proximamente temporada di Semana Santa, temporada di campamento, mi kier a recorda bo cu Wendy's ainda tin su Delivery Value Deal. Esaki ta un promocion masha gusta mes, e tin varios luna andando caba y Wendy's ta continua cune pa asina complace tur su clientela. Kico e Delivery Value Deal ta consisti di dje? Well, e tin dos sandwich di galiña, dos junior cheeseburger, cuatro batata y cuater refresco pa solamente 29 florin cu 95 cent. Y e servicio di delivery ta completamente gratis. Ke men bo por haci bo pedido a traves di wendysaruba.aw. Tambe bo tin bo por haci bo pedido a traves di numbernan telefonico. Bo ta haya Tur nos numbernan di contacto pa bo manda bo pedido via di WhatsApp a traves di nos plataformanan tanto Facebook como Instagram, ademas di un cantidad di otro informacion y contenido masha entreteni mes. Ke men dal check nos Facebook account, nos Instagram account pa asina abo tambe por ta na altura di tur locual cu Wendy's tin pa ofrece durante luna di april y Patrick mi ke pa un y tur keda pendiente pasobra na april Wendy's ta biniendo cu sorpresanan grandi ke men wak pa bo no keda afo y bo ta un di e promenan pa haya sa kico ta e locual cu Wendy's tin prepara pa e comunidad di Aruba. Wel, april t'e luna ke men kedao pendiente pa tur e sorpresanan cu Wendy's lo presenta. Mientras tanto den otro informe, estudiantenan Monique Gil Labat, e ta enfermero y tienermoeder consulent na Wit Gele Kruis, a cuminsa na bisa cu e dos studiantenan ta haciendo nan practica na e departamento di tienermoeder na Wit Gele Kruis y como opdracht nan mester a organisa un tayer pa e mamanan hoben. Laga nos mira con e tayer aki a bay. Ta asina aki ku mi tin dos studiante di universidat, un di Universidat di Aruba i unu ku ta richting e welzijn di EPI, ku ta hasi su praktika serka mi na Tienermoederafdeling na Wit Gele Kruis i komo opdracht nan a haña di organisá un workshop pa ku e mama hóbennan. Pa por hasi esaki nan mester naturalmente kana mei, dus bai mei den e praktijk, ser konosí ku e mama hóbennan, mira nan situatie, lesa nan doshé pa nan tin un bista ki mama nan tin nan dilanti. I a base di esei nan a haña un opdracht ku nan tin ku organisá un workshop a base di lokual nan a señalá durante di nan trayekto ku nan ta na den nan práktika i hasi un workshop ku nan ta mira den nesesario òf nesesidatnan di un mama hóben. Dus un mama hóben por ehèmpel e por tin un trauma di van het verleden òf por ta nan tin un problema psikologis, nan no sa kon pa bai om ku sierto problemanan òf problemanan kon pa bònt ku nan yu i a base di lokual nan a señalá nan mester a organisá un workshop di tres dia pa e mama hóben ku diferente temas ku ta relatá na e parti di lokual ku nos ta mira no solamente bo ta un mama pero bo ta un ser hende muhé tambe ku tambe ta konta. Sí, anto e ora ei esei ta lokual nos ta wak akinan, un muhé inspirá ta un mama empoderá i a base di esei nan a organisá un workshop e mama hóben ku nos ta tin un grupo basta grandi ku ta motivá i ta interesá pa hasi esaki pa yuda nan mes pa ser un mama empoderá pa ku nan yu. Inhoudelijk di e workshop mi ta lag'ele over pa e studiantenan mes konta kiko e dianan tabata enserá, kiko ta e feedback ku nan haña di e mama hóbennan i kiko esaki ta bai bira. Dus e no ta bai bira ku ta pa un periodo aki so, pero e mester tin e duurzaamheid. Dus e mester ta ku e mester bai pa largu. Dus kada bes ku mi haña studiante nan ta bai sòrg pa pa kada nan bai den e thuissituatie, observá kiko ta e nesesidatnan i traha un workshop e mama hóbennan. Pasobra nos tin ku no ta pasobra bo haña un yu, anto esei manera nan ta bisa mundu a kaba, no, nos tin ku zòrg pa nan sigui padilanti, por ehèmpel kaba un skol, nos tin ku zòrg pa nan finansieramente nan ta stabil pa nan ku nan yu i tambe vooral i prinsipalmente e connect ku nan yu. Pa asina aki nan por duna e opvoeding ku e mester pa nan yu. Pa lokual ta mi finalisashon di estudio, mi mes a lan hasi un proyekto pa Wit Gele Kruis Afdeling Tienermoeder, di kual a konsistí di tres workshop. Esaki a wòrdu yamá òf titulá Un muhé inspirá ta un mama empoderá. E meta pa esaki ta eigenlik inspirá nos mamanan hóbennan ku komo hende muhé ku nan ta i tambe empoderá e mama ku nan ta. Tur dia nan ta den e ròl di mama i tin bia nos ta lubidá ku nan tambe ta un hende muhé ku tin ku kuminsá empoderá i nurture esei. Pa lokual ta trata e kampaña òf ya e proyekto, nos a traha ku den kolaborashon ku Tienda di Edukashon, ku Fundashon Kontra Violensia Relashonal, pero tambe ku Lorin Luntin. E focus di esaki tabata pa papia di e abusonan ku nan por a pasa, kon pa trata ku e traumanan ku nan ta haya durante di nan bida, pero tambe siña nan kon pa bond mihó ku nan yu. I esaki tambe nos a finalis'é ku tambe workshop di amor propio kual mi mes a duna den e kaso aki ku invitadonan speshal ku e manera ku e mamanan hoben awe por sali for di e workshop awe empoderá, inspirá pa sigui logra yega na nan metanan. E proyekto Un Muhé Inspirá ta un Mama Empoderá awor a konsistí den tres dia kual tabata djes nuebe di mart, bintiseis di mart i dos di aprel. Mirando ku awe ta finalisashon nan a logra haña tambe un Sertifikado ku ta demostrá nan partisipashon, pero tambe e ta keda ku un rekuerdo pa nan pa motivá nan pa keda usa kada toolsnan ku nan a logra haya durante e workshopnan aki. Korekto, pa mi meta último pa mi por haña mi diploma, mi a organisá un aktividat huntu ku mi kolega i e meta di e aktividat aki ta pa inspirá i motivá mamanan hóbennan di Aruba. Kuantu persona a wòrdu invitá den e evento? Korekto, nos a invitá diesdos persona total. Pakiko nos a mantené un grupo tòg chikitu? Nos tabata kier pa tur e partisipantenan haña e atenshon debidamente. Un muhé inspirá ta un mama empoderá. Esei pues ta e evento di Wit Gele Kruis. Ta Paskel ta no? Ah, lo aki. Ta kandidato number 29 riba lista di mep, Maiselin Paskel ta un di esnan ku a ta forma parti di e evento aki. Kaya Grandi ta keda un situashon kaminda ku nos a puntra komunidat, nos a puntra diferente hende den pueblo, hendenan ku ta den kaya, ku ta kana den Kaya Grandi, Kaya Betico Cruz, kiko nan mes ta pensa mester sosodé ku Kaya Grandi? Pasobra par di dia pasá Speed ku mi mester a bai un kaminda, nos a bai na pia. Nos a pasa den Kaya Grandi. E bèrdat ta ku mi nos a pasa hopi den Kaya Grandi i mi a keda babuká di loke mi a mira. Tantu negoshi, tiendanan será, kaya ta bai atras, no tin mantenshon, e no ta inspirá bo bai kani den. Dus Kevin Valderrama a sali pafó i a kombersá ku algun hende i puntra nan opinion kiko mester sosodé ku Kaya Betico Cruz. Usuarionan di binticuatro ora dot com, un biaha mas nos a sali kayanan di Oranjestad puntra e siudadanonan kiko e gobierno nobo mester hasi pa rebibi e kayanan aki ku ta morto pa varios aña kaba. Ban wak kiko nos hendenan tin di bisa. Un pregunta, ki boso ta kere e gobierno nobo mester hasi pa rebibi e kayanan di Oranjestad? Am ta gewoon bo sa drecha e kayanan pa e autonan pa e burakunan no bira mas grandi tambe. I pone mas mane playa akinan, pone mas aktividatnan leuk pa playa bira laid back. Mi ta sinti ku hasi mane aktividatnan pa turistanan, pa lokalnan, esei ta pa atrae mas personanan pa bini, no? Bo tin ku puntra ami, ami no politico, bo no politico. Bo no mester ta politico, bo por ta ciudadano. Fix e parking, e parking spaces pa nos no mester paga tanto. Ah, djis, nan tin ku drecha tur e old buildingsnan. Renob'é, renob'é kompleto. Bo sa, lugar di koe come, falta manera un Subway, falta Domino's pa bo, bo sa, pa nos cu ta traha aki den nos tin un lugar pa bai come, pero aparentemente e huurnan ta hopi, hopi caro. Pues p'esei niun hende no ta hacié. Esei ta un bon idea. En bes di un Airbnb, cafeteria, mainta, si nos bin tempran, tin ora ocho ora nos ta sinta aki nan caba y nos ta habri nuebe or y nos por bebe un koffie, pero no tin. Manera mi ta wak tin hopi turistanan ku ta bin kinan, pero mi ta ègt pensa si nan hasi mas aktividatnan, pone mas advertising, soportá mas e zona, mi ta kere ku mas turista ta bai bin na e zona aki i ta yuda e hendenan lokal mas tambe. Well to be honest nan mester pone mas parking lot pasobra mi ta haña no ticket everyday. Nan ta building un lugar kinanan nan ta bin sta mane renoba anto bra nan ta bin sta kitando tur e konan anto tur e stof ta bayendo den nos lugar anto bra esei ta so bad nos a mane yama nan kaba anto nan ta mane ya gobierno a pone nan bai hasi kon eso esei tambe ta algo malo nan dico mane pone mas proteccion anto ya den kaya mi ta kere mester tin mas parking lot Anto bra si drecha e kayanan tambe I guess. Mi ta kere ora tin carnaval nan ta hasi den kaya mi ta kere nan por maneha hasi algo den kaya of like I don't know kaya ta hopi bunita den anochi tambe so nan por hasi mane full ambiente ku band or something anto kinanan tambe ta hopi bunita so I think nan por echt hasi algo bon. Aumentar el comercio, poner mas luces. Tal vez crear actividades para los locales, turistas. Sí, actividades principalmente para los locales, que son los que más viven en esta isla y más deberíamos de estar orgullosos de estar aquí y trabajar en ella. Manera un djabièrnè bo ta un banda toka, dikon no bo ta un traha un kafé, happy hour, bo ta atraé hende. Nos por misa, mi ta bisa un idea no. Awo den e parti komersial, kiko nan lo por hasi pa soporte e lokalnan pa kuminsá, bo sa, trese mas komersio den e área aki? Pa soportá e lokalnan mi ta kere ku un bon situashon ta si nan ta kuminsá manera ayuda mas e kompanianan, e komersiantenan ku e tema di impuesto, e tema di trese mas material mas fásil na Aruba. Pasobra mi konosé hopi hende ku ta komersiante akinan ku ta hopi difísil pa nan e toma di BBO, pa trese material na Aruba, container. Si nan por hasi fasilá e proseso mas fásil mi ta kere hopi hende ta bai ta mas habrí pa idea di traha komersiante na Aruba. Esaki tabata pues e opinion di algun di e siudadanonan. Nos ta spera e gabinete ABP Futuro por hasi algo pa rebibi e kayanan di Oranjestad. Ami ta Kevin Valderrama ku Carlos Jedala. No lubida Aruba, nos te prome den notisia. A bira un or mas 28 minuut, ora exacto que nan den studio. Djaweps anochi tabata un evento, tin un evento grandi na Universidad di Aruba, un open house. Eh, aki ta caminda ke futuro studiantenan por ser reconoci cu e diferente facultadnan di e instituto educativo aki. Nos tin nos programa di informacion por proba cu nos tin hopi hende, pasobra nos tin hopi programa na Universidad di Aruba, manera e programa di Faculty of Tourism, nan tin un bachelor y nan tin un MBA tambe. Nos tin e programa di Faculty di Law, nos tin nos Faculty of Arts and Science. Ku tin programanan di Organization Government Management, di Social Work and Development, di System i tambe nos tin nos Academic Foundation Year. Dus bo por wak nos tin hopi hopi koinan en nos ke bisa ku pa hendenan ku no por bini awe nochi en tog ta interesá kiko nos ta ofresé, nan por tuma kontakto ku nos ofisina di Office of Student Affairs ku ta osa at ua dot aw. Pasobra semper nan por email en haya tur e informacion cu tin necesidad pa e aña otro aña nan por scoge un bon choice. Cada cuanto tempo bosonan ta haci esaki? Dos bia pa aña. Mi ke gradisí tur e mayornan i hóbennan ku tei awe. Bosan a wak ku awe nan a bin na gran skala na e Open Dag aki na Universidat di Aruba. Anto nos a bisa van éksito ku nan èksamen. Promé ke nan tin ku hasi ta hal nan diploma. Manera nos a bisa van nan tin ku keda gefocus riba e meta ku nan ke yega. Un bes ku nan haal nan diploma di havo, vwo, mbo, high school, online high school, e ora ei nan lo por drenta Universidad di Aruba, pero kada programa tin su rekerencia. Dus nos ta invita bo van bai riba nos website of volg nos riba nos social media pa asina ki bo por haña e informacion necesario pa wak cua programa bo lo kier sigui. Nos inschrijving, dus bo por inscribi online desde di dia diescinco di mei te diescinco di juli. En nos ta bisa tin biaha si bo ta duda inscribi. Nos no, bo no tin cu paga nada pa inscribi. Pero si bo ta laat, manera ta bisa bo ta pisca. tras di e boto, bo no ta bai haña piská. Dus nos ta invitá tur hende, si bo ta duda, manda nos un email na osa@ua.aw, traha un afsprak, bin papia ku nos, papia ku e diferente studiantenan, fòg nos riba nos medio di komunikashon, nos social channelsnan, Facebook, Instagram, unda bo ta nos ta ei, antes asina ki komuniká ku nos, paso nos kier ku nos studiantenan ta bon informá. Si bo ta bon informá bo ta tuma un desishon. No djis subi avion i bai, nos tur ke bai. Pero kiko universidat ta hasi diferente ku nos ta ofresé bo? Ora bo studia kinan, nos tin diferente kontakten ku diferente skolnan na Merka, na Hulanda, na na diferente paisnan di Europa, pa asina ki bo ta haña un parti ku bo ta studia akinan e otro parti bo por studia afó. Dus si ta afó bo ke bai, nos ta bai duna bo e oportunidat. Mas importante ta ku bo ta keda Gefocus riba bo meta ki abo ke logra. Kiko abo ke logra? Esei ta importante pa por lo menos abo sa ta den den ki direkshon bo ke bai. I si ta studia bo ke studia i den e kaso aki studia na Aruba bo tin e oportunidat i opshon ei tambe. Mientras tanto ta un dor mas 32 minuut awe nos ke manda palabra di pabien na señora Melva Curie. Melva Curie di Seru Blanco, awe ta cumpli un aña mas di bida, nos quiere yam'é pabien y dese'é tur tur hopi salud pa cuminsa y hopi aña mas di bida pa bo por disfruta hunto cu nos y ta un oyente fiel di tur merdia aki claba riba Enfoke. Den otro informe, por lo menos un ciudadano ta haña falta di e ombudsman. Aruba pasa e ley di ombudsman, a bringa den parlamento pa pas'é, a nombra otro hende en bes di otro hende. Awor ku a nombr'é, a percura pa hay un lugar unda tin hende dje. E ciudadano aki tin un denuncia pa haci na e ombudsman. The reason why I'm here is because where is the ombudsvrouw? We are so proud that Aruba got a ombudsvrouw after 17 years, despues di shete aña. Mi di, tremendo! Pero unda e ta? Unda e kinderombudsvrouw ta keda? Pasobra mi mes tin kartanan pa entrega y mi sa e pueblo tambe tin hopi karta pa entrega. Where is the ombudsvrouw and where is the kinderombudsvrouw? And I will go to now English and Papiamento. I lived 30 years in the Netherlands and the reason why I went to the gevolmachtigde minister at the time was the now is the governor, the gevolmachtigde minister at the time signed for 300 books to come to Aruba for school children, pens, pencils, 300 pens and pencils also school bags. I'm very grateful to him at the time. Now he's governor. I had a phone call with the Netherlands, with the government in the Netherlands, the ambtenaar, they call it like that. And they gave me the advice to write the governor a letter about the situation, about the ombudsvrouw. Why isn't there ombudsvrouw yet for Aruba while she was installed since the 1st of October? I mean, ta shete luna awo. I tambe m'a skibi e karta tabata positivo, m'a haña un sita dos siman pasa ku e gobernador, su direkteur, i nan tambe ta haña straño kon bin e no por habri su ofisina ainda, unda e kinderombudsvrouw tambe a keda. I nan tambe ta bai haña traha un sita kuné pa duna e karta aki ku un persona den Aruba ke entregá. Nan karta tokante kehonan i tambe pa San Nicolas. Igualdat pa San Nicolas tambe i pa e muchanan den San Nicolas. Awe mainta ta un bunita dia pabien na nos grandinan. Pero ki dia nos por bisa pabien na muchanan ku ta bai skol sin kome, ku ta biba den pobresa, ku no tin nada di kome, ku ta kana kaya ku sapatonan kibra, pañanan kibra. Nos muchanan i hobennan ta biba den pobresa. Y Dios bendiciona nan, bendiciona nan pa tur muchanan y hobennan di Aruba, pero tambe San Nicolas. Igualdad pa San Nicolas. Durante nos reciente bishita na Hulanda, specificamente na e Carrièrebeurs na Amsterdam, nos a topa cu un, nos a topa cu Charlena Clarinda. E ta un hoben Rubiano biba na Hulanda cu ta siguiendo su estudio. E ta den preparacion final pa representa Aruba den e certamen di Miss Universe Dutch Caribbean. Laga nos tende mas di dje. Bon kinan na e carrièrebeurs di casualidad nos a bin topa tambe un di e candidatonan pa e Miss Universe Netherlands Dutch Caribbean, Sharlina cu ta participando. Sharlina, conta nos di unda a sali inspiracion pa bo participa den e certamen aki? Hallo, masha danki. Mane Mark di, mi nomber ta Sharlena. Mi a bin recientemente akinan pa sigui cu mi estudio, dus mi tin menos di seis luna akinan y e oportunidad di por participa den e certamen aki a presenta y matuele sin duda. E ta un honor di por no solamente representa Aruba, pero den e caso aki tur e otro cinco islanan cu tambe ta forma parti di Miss Universe Dutch Caribbean. Sí, eigenlijk mi a cuminsa den e mundo di beyesa cu mi dieseis aña. Mi a representa Aruba dos biaha internacionalmente, den Miss Princess World International y tambe den Miss Turismo Mundial na 2021. Sí, dus eigenlijk esaki ta un voortraject. Esaki ta prome aña cu nan a inclui Dutch Caribbean como un provincie, bo por bisa, cu ta duna damitasnan cu a laga nan isla pa bin sigui studia of pa nan desaroyo personal bin biba na Hulanda. Esaki ta un bon oportunidad pa asina toch nos por presenta nos cultura y anochi final ta bay tuma lugar dia seis di april aki un siman. Por cumpra tickets online via e website di Miss Universe Dutch Caribbean of tambe mi tin e link na mi social medianan. Well, e preparacionnan ta bayendo super, esaki ta ultimo siman dus un poco stressful, pero mi tin un team sumamente grandi mi tras cu ta na Aruba y nos semper ta en contact, video call, no matter e diferencia di horario y mi ta hopi contento di por toch representa mi cultura y mi isla y mi mi no por warda te anochi final y mi ta invita cada un di boso cu ta biba kinan na Hulanda pa asina bin apoya mi persona y tambe e otro reinanan e anochi final. Si, dus semper mi deseo tabata ta pa ta riba e e stage di Miss Universe y esey lo ta un soño, si esey presenta lo ta un soño cu a lo bira realidad. Pero lo mas importante ta cu mi kier haci personanan consciente di nos cultura. Mi ta sinti esey falta un tiki kinan y si ami por ta e persona pa haci esey lo ta un honor y esey lo haci mi super super contento. Dus mi a bin pa sigui studia, mi a gradua na 2023 di Colegio EPI, mi a tuma un tussenjaar y mi a dicidi di sigui studia na Hogeschool van Amsterdam Commerciële Economie, e ta bayendo super, mi gusta, dus ya. Y tambe sigui cu mi hobbiesnan cu ta beauty pageants. Den otro informe tin un or mas 38 minuut. Recientemente djaranson dia dos di aprel ultimo, Corte den Prome Instancia a dicta sentencia den e caso cu Stichting Ziekenverpleging Aruba, SZA, esta hospital, pero tambe Jacobus Vroegop, Jaco Vroegop, y Gregory Kroeze, y di cual nan abogado ta David Kok, a entama contra e contra e publiekrechtelijke rechtspersoon Het Land Aruba, gobierno di Aruba, y cu ta den e caso aki defende pa meester A. Kaster di DWZ, jurista. Um, dia 4 di september a entre, 2024 a entrega un verzoekschrift, verzoekschrift y e land Aruba no a entrega loke nan ta yama e conclusie van antwoord. No a entrega. Dus eh, nan a pone un ko, gobierno mester a manda di su banda, gobierno keda sin mand'é. Anto dia 8 di januari 2025 e ora di corte a trata e asunto aki y a declara cu gobierno di Aruba no a entrega su documentonan. Y esey ta nifica cu gobierno di Aruba a pasa e tempo cu el a haya pa e por a entrega su ban di medaya na corte. Anto di rechtdoende, Corte dicidi ori cu ta verklaard voor recht dat de Landsverordening Normering Topinkomens, e ley di LNT, wegens het ontbreken van een financiële noodzaak om de om de uitgaven van het land Aruba op enige significante wijze te verlagen, in strijd is met het artikel 1 eerste protocol van het EVRM en jegens eisers een onrechtmatige daad oplevert. Ke men abo komo gobierno un por lanta riba un djaluna disidí ku bo ta baha salario di Jaco Vroegop. Gregory Croeze, aeropuerto, waf, turismo, Setar, Web, Elmar, Utilities, RDA. Awor ke men tur e hende nei ku bo a kohe nan salario bah'é, nan no tin debe na banko, nan no tin kompromiso, nan no tin hipotek pa paga, abo ta yega djawe pa mañan bisa nan, no, mi a sera un deal ku Hulanda, mi ta baha salario tur hende, pero ami tin un akuerdo ku bo, ami tin akuerdo ku Hulanda, abo a bai sera un akuerdo ku Hulanda, ta bo kuenta. Mas leu e hues a skibi ku. Verklaart voor recht dat de Landsverordening Normering Topinkomens door het Openbaar Ministerie en de medische specialisten wel van toepassing van de wet uit te zonderen en het ziekenhuis niet. Althans eiser sub B en eiser sub B sub 3 niet in strijd is met artikel 1 van de staatsregeling van Aruba en op grond daarvan onverbindend en jegens eisers een onrechtmatige daad opleveren. Ta di dos bia hues ta papia ku gobièrnu a hasi un onrechtmatige daad kontra Jaco Vroegop i Gregory Kroeze ku ta e dos direktornan di hospital. Nan ta sigui, Verklaart voor recht dat de Landsverordening Normering Topinkomens bij de berekening van de totale beloning van de minister-president het pensioen onjuist heeft berekend. Het werkgeversdeel van de sociale lasten en de fiscale bijtelling van de bedrijfsauto voor privégebruik achterwege heeft gelaten, waardoor de bepaling van de grens van de bezoldiging op het bedrag van 329.000 onjuist is en een onrechtmatige daad jegens eisers oplevert. Di tres bia ku hues ta bisa ku basi un onrechtmatige daad. Pero ta sigui. Verklaart voor recht dat de Landsverordening top Normering Topinkomens wegens de de toepassing van een overgangsregeling van twee jaar in plaats van vier jaar als in Nederland een onrechtmatige daad jegens eisers oplevert. El a bolbe usa pa di cuatro bia of di cinco bia caba. Bepaalt dat door de eisers geleden schade in een opvolgende schade, schadesla, sorry, in een opvolgende schadestadprocedure zal worden vastgelegd. Men, ja, hues ta bisa caba, enen aki a loop schade, dus nan tin daño. Cuanto e daño ta, nos ta bay trat'é den un siguiente caso. E ta veroordeeld gedaagde, dus gobierno, in de kosten van deze procedure van eisers tot aan deze uitspraak begroot op 225 gulden aan, vers, aan verschotten, 450 gulden aan griffierechten en 1250 gulden aan gemachtigde salaris. Verklaart dit vonnis uitvoerbaar bij voorraad. Esaki ta hues meester J. Brandt. Tabata e hues ku a dikta e sentensia. E ta un sentensia ainda preliminar, pasobra manera bo ta bo por skucha, gobièrnu a bring'é. Ke men gobièrnu a sa si ta pa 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 malo òf pasobra DWZ no sa ki pa bisa òf e hurista Caster a drumi den lus bèrdè el a faya. Pasobra normalmente bo sa ku tin un kaso andando. E abogado David Kok ta entregá su kaso i ta kuminsá bepleit, abo tin ku manda bo konklusie van antwoord, bo ta keda sin mand'é. Awèl, e ora ei, guess what? Bo a pèrdè e kaso i bo no por draai e bèk. Awor nos no sa si korte òf gobièrnu lo bai apelá e sentensia aki pasobra ku e desishon di hues ya kaba bo por mira si ku Gobierno no tin pia pa para pa zomaar asina aki disidí di baha salario di un kantidat di no solamente e direktornan, pasobra por ehèmpel na hospital nan hasi eksepshon pa tur dòkter i nurse, pero e direktor no. Ke ami tin ku maneha hospital. Mi sa cuanto hende bou mi ta gana mas placa cu mi. Ta con awo? Y mesco cu den otro instancianan, nan ta baha e director, pero bou di director e hendenan ta gana mas placa cu minister, pero nan ta keda cobre pasobra nan ta director. Anto yori e ta bin un, bo ta bay daña e relacion den e companianan y bo por haña tambe cu e compa e directornan ta tuma nan retiro nan ta bay. Bo ta comprende ke mi ta diciendo, ah asina aki mi no ta keda, mi ta bay. A tuma Ken ta kuminsá e kaso promé? APFA a kuminsá un kaso, e pensioenfonds, nan a gan'é. Awoki aparentemente gobièrnu lo a kere di apelá, pero ya nan a gan'é bou otro situashon. Nan a gan'é pa bisa hues ku APFA no un departamento di gobièrnu, ami ta kai bou minister di Finansas, en di nada di bisa mi. Mi ta un fundashon outónomo. Pero mi clientenan ta ambtenaar. Pero ami no ta un departamento di gobierno. Mi no ta esèn di gobierno. Mi ta administra e fondo di pensioen pa ambtenaar. Pero ami no ta un entidad gubernamental. Y hues a duna nan razon. Gobierno a kidi apela. Den caso ke oki, Jaco Vroegop hunto cu Gregory Croes ta bisa no, abo no por bin baha mi salario y riba dje bo ta usa un berekening robes. Paso loke hopi biaha gobierno ta ta faya den dje, nan ta bisa por ehempel Evelyn ta gana dieseis mil florin. No ta berdad. No ta berdad. Esei ta su salario. Pero e sinta como minister presidente ocho aña. Manera den su caso, casi ocho aña, pero ban pone ocho aña largo, e ta bai cobra 70% di su salario di prome ministro fe dia que tin 65 aña te dia que fallece. Ocho aña. Ala Brian, Ender ku mi, nos tin ku traha 40, 50 aña pa nos par, pa nos fondo di penshun, pa mañan nos por kobra un penshun. Pero e politico, e minister, ocho aña tin ku sinta, ocho aña, dos termino, kla, for life. El a gana su loto. Anto yori, bo tin ku neem esei. Paso esei ta un inkomen. Bo tin ku neem kuanto gobièrnu ta hinka pa e ministernan pa nan por kobra penshun ki despues. Anto ora bo pone esei aserka, ora bo pone ku e tin un outo, Evelyn Wever, mi ke mera baha pero awor ki ta Mike Eman, pero e minister president tin un outo di dienst ke ta kore e mes of e ta laga sigui kore of e ta laga otro hende kore ta un otro ko, pero e tin un outo. E auto ei mester bai riba su inkomen. Anto ora bo pone tur e koni huntu, e ora no tin niun problema. Pasobra na Aruba e problema di e RNT eigenlijk a kuminsá na Kòrsou. Einan na Kòrsou tin segun mi ta direktor di refineria di Kòrsou segun mi òf ta SVB di Kòrsou, nan ta paga nan 100,000 florin pa luna. Kòrsou tin otro kos. Hende gana mas ku un miyon pa aña salario. Na Aruba nos no ta dje loke ei. Ke men segun mi na hospital nan ta paga 30 mil, web nan ki ta paga 30 mil pa luna. Ta e ta e ta e ta hende, mi ta kòrda el web e direktor ta gana komo 30 mi sa bo wok na bai pero e tempo ya direktor ta gana komo 30 mil florin pa luna i na web nan tin diesinko luna pa aña. Bon no? Na yüni ora ta vakansi nan ta kobra dos luna di salario. Nos ta daña manera un vakansi uitkering na yüni. Dos luna, ke men en bes di kobra 30 mil, e ta kobra 60 mil. Leuk. Pero esei no ta mas leuk. Esun di mas leuk ta december. Na december, e director di web, e tempo ya, mi sa si ta ainda, pero e tempo ya, nan ta paga tres luna di salario. Ke men nan tin 14 y 15 de maand. Dus nan ta kobra nan salario di december 30 mil, plus 60 mil riba dje, bai kas ku 90 mil lelo. Mi ke men. Bo ta komprendé? E, e, e fiesta ni ya kaba gobierno korté. Pero awor no ta basta. Kisa no basta salario tambe, pero bo tin ku tene kuidou, vooral ora ku gobierno ta den posishon di, ora ku ta den posishon monopolístiko, un ta problema. Pero ban pone un seitar. Bo koe salario di Roland Croes bah'é, e bira bai traha na DJ Cello. Ta komprendé? Ke mester tambe por, paso ya ba baha mi salario, mi ta bai traha pa un kompania privá, kompetí ku gobièrnu, ke mester watch out. El marko web ta monopolistiko, pero tin instansia ku bo ta bisa, ey, si no bo ta pèrdè nan. Kiko a pasa na web? Kantidat di eksperto rubiano a bai traha na Kòrsou, a bai traha otro, a bai traha Boneiru, a bai laga nos, paso Nan ke kòrta nan. Ke men ta kona pa pensa si esaki ta e mihó forma pa nos por yega na mas profeshonal òf pa mantené nos profeshonalnan na Aruba. Pasobra mas nos keda kòrta, di mes gobièrnu ta mal pagá, pero si den sektor privá ku ta e instansianan Overheids NV, entidatnan públiko privá, si bo bai keda kòrta nan, bo ta bai pèrdè e e konosimentu i e eksperensia lokal ku n'e momentunan ku nos ku nos tin awor aki. Bo ta bai haña ku hende ta bai, nan ta bai otro pais, nan ta bai, nan ta move, nos ta keda sin nada. Dus awor aki nos mester bai mira ki direkshon gobièrnu e gobièrnu nobo lo bai pa ku e tema di e LNT. Mester menshoná si ku esaki tabata un akuerdo ku Hulanda, Kòrsou tambe a pas'é by the way, no Aruba so. Pero na Kòrsou nan hasi hopi uitzondering. Aki nan no. Aki nan nan hasi uitzondering pa PG. Ke men hustisia, no, nan por keda kobra kuantu ku nan ke. Imagina bo, no? Pa bo mira kon ora mi bisa bo ku hustisia ku politika ta baila muchu pegá di otro, tin un meñamentu i nan no por. Bo ta hasi uitzondering pa dòkter i pa PG. Bo no ta hasi uitzondering pa señora Figaroa, direktor di Banko Sentral, ku tin ku manehá bo ekonomia. Bo no ta hasi uitzondering pa Ronella Cruz, ku tin ku manehá bo turismo. Bo no ta hasi pa Jurgen Benschop, ku tin ku zòrg pa e aeropuerto di Aruba ta sigui avion subi baha, pa e cash register di pais Aruba. Aeropuerto ta e cash register di pais Aruba. Bo no ta hasi uitzondering pa otro. Roland Cruz i Seitar, no, baha salario. Ta kiko esei? Hòmber ta maneha un kompania, kompania ta gana plaka, bai bon, bo ta kòrta su salario. Anto bo ta bai haña ku hende ta bai laga bo. Dus na e momento aki, ku e e desishon aki, hues a deklará ku e lei ei no ta bon. Anto e gobièrnu tin ku bai revisá e lei, por lo ménos si bo ke lag'é, Segun mi mayoria hende ta ok si bo lag'é i bo djis adaptá e salario di prome minister. Paso bo ta bo ta poniendo riba papel un kos ku no ta bèrdat. Paso e prome minister no ta gana e salario, e ta gana hopi mas. Bo tin ku neimei su penshon ku su dienstauto. Ora bo pone su penshon aserka, e ora tin un problema. Paso niun di direktor no ta gana mas. Pero dor di limitá òf saka e penshon afó, hasi manera esei so e ta gana, e ta pone ku E directornan haña nan mes ya caba fue un par di luna pasá ta baha nan salario drásticamente y awoki den e sentencia hues ta bisa cu gobierno a comete un onrechtmatige daad contra e directornan aki. Awo, claro, no ta tur a bay corte ainda, awoki ta Jaco Vroegop y Greg Kroeze, pero probablemente tur e otronan Ku awoki tambe ta forma parti di e problema ki ta bai usa, ta bai hasi uso di e uitspraak aki no. Anto di bisa gobierno, ey, ya dos a gana kaba, drechi pa nos tambe. Ke men esei ta un reto ku minister Geoffrey Wever, ku ta minister di Finansa i Ekonomia awo, ku tabata minister kaba den e gabinete ku a bin ku e medida aki pa topambtenarnan. Dus e ta parti di e problema I awoki e lo mester bira parti di e solushon. Paso ku e sentensia aki, Geoffrey Wever ta un abogado, e ta un hurista ke men e sa kiko ta kiko. Ku e sentensia di hues e tin ku bai sea revis'é òf e ta David Kok ta keda proseder kontra gobièrnu i pone gobièrnu paga daño i perhuisio kontra e direktornan ku a kòrta nan salario dor di e lei nobo di Landsverordening Top Normering Topinkomens aki ku ta un desaroyo ku a kuminsá na Hulanda, Balkenende norm, e tempu di prome minister Balkenende lo pone un un kapa pa hende no gana mas plaka kuné. I nos a bin kuné Aruba den e gabinete ultimo di Wever Croes norm, tambe ku bo ta bisa ku bo no por gana mas ku 130% mi ke sa di e salario di e prome minister di nos pais. Nos tin un or mas 53 minuut. Nos bai rato pa e parti komersial, djis aki rato nos ta bek. Aruba what's up? Jens Classic ta na caminda 4 di april. Lo bo perde esaki, ami Ju Rey Amos. No recorda tur e hitnan di antes. Bini baila gosa cu nos. Hopi loco gosa. Nos topa 4 di april si bere. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunch Wrap ta e bek na Taco Bell. Pa tempo limitá, bo Crunch Wrap ta haya un di dos piso. Dos biaha e seasoned beef, mas Crunch Wrap, mas apetit. I ku toasted grilled cheese, tss, riba dje. Cheesy Triple Double Crunch Wrap, combo òf den su box. Obtenibel pa tempo limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad i Palm Beach. Taco Bell, live mas! Hey, awor ku ta tempu di kuaresma, ami ta bay dal e pan di piská di Wendy's. Crispy panko, fish sandwich ku skele na Wendy's. Pa un tempu limitá, dal e pan so, abon komo bon butá. Eh, dal e crispy panko, fish sandwich, crispy e panko, fish sandwich, pan di piská, eh eh, fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's, eh. Crispy pan ku fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's pa un tempu limitá. Bai buska di bo, Wendy's, sabori'é. Sí, mi ta usando e caba pa un par di lunas. Mi tin problema cu un bista. Mi tin problema eigenlijk ku mi retina. Ora ku mi a kumsa usa Oxyplus, mi a mira ku bèrdat mi wowo a klaria hopi i tambe mi ta un diabétiko tambe ku mi a mira bon resultado kuné. Oxyplus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta. E ta na mi energia. Mi ta recomenda Oxyplus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda Oxyplus. Oxyplus na tur botica rond Aruba. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda bo si ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. E promé Crioyo Film Festival na Aruba ta un realidad! Dianan kuater, sinku i seis di aprel binti 25 tur amante di sine, kultura i arte por disfrutá di un selekshon úniko di pelíkula na papiamento. Manera, Blijf Hier, Yamada. Por ta hopi hende ta kere ku ta dos bia nos a ensayá anto bin toka. Lágrima inosente, lus riba lamá. Para para un rato. Si bo canta asina, en bes di conquist'é bo ta bay core cun'é. Rocco, Enrico, koffie gratis. Señora sa no, e cos no ta funciona asina. Nos a haya palco aki den di hende cu señora mes lo no kere. Y mucho mas! Cumpra bo entrada trempan pa solamente 12.50 pa bo disfruta di un grandioso Crioyo Film Festival Dia kuater, sinku i seis di aprel na Caribbean Cinemas. Ta un or mas 59 minuut, ora exacto, aki nan den studio. E parti final aki nos ta dedica atencion na un grupo di hobennan Rubiano cu na Hulanda tin un ARB Brass Band y nan ta tocando na diferente actividad sacando cara di nos isla, ayenan na Madre Patria. Duna nos poco ambiente di brass band un poco. Uh, brass band, ARB Brass Band ta, mi ta kere e único brass band Rubiano ku tin kinan. Uh, el a kuminsá komo Party Brother ku tabata toka segun mi den Quality. Si mi no ta era, anto nan a bin Hulanda bin biba, e anto nan ke manda nan pensa nos tin ku sigui toka, esei ta den nan sanger. Anto ya par di brachi kuminsá despues di un aña amo a wòrdu invitá amo a bin Hulanda, anto nan a bisa mi, ey, bo ke join? Anto ora mi a join. Jerick eigenlijk ta e fundador, Jerick Franken. Y nou ya, kinan nos ta probando di sigui mehora, probando di keda crece como brass band. Pasobra bo sa, el a cuminsa como un grupo di brother, pero nos kier haci un echt cos legit. Dus. Cuanto hende ta forma parti di dje? Boso a cuminsa toca caba publicamente? Si, si, si. Nos tabata traha cu un booker, un entertainment company. Anto nos tabata, aña pasado tabatin basta toca. Nos a toca na festivalnan, nos a toca na fiesta, weddings, fiesta di compania, happy birthdays. Nos y tambe tur parti di Hulanda. Nos nos ta haña hopi gig na Amsterdam, pero nos sigui toca na Zeeland, nos sigui toca na Hoorn, nos sigui toca na, nou ja, segun mi hasta Limburg, mi no ta sigur. Kende basta rond. Anto ya, awoki nos ta probando di ègt bai riba nos mes, forma nos grupo no solamente di tocador, pero tambe cu bailarin, pasobra tin un grupo di bailarin akinan Rubiano cu ta duna les, nan tambe toevallig nan ta famia di e gainan akinan. Anto nos ta probando di sera nos mes un grupo. Ku nos por bira eigenlijk nos mesun entertainment company. Tremendo. Sí. Mi a skucha den boso set bos tin algun kantika tòg ku nos konosé na Aruba, otronan ku ta mas internashonal. Mi tin ku ta importante si bo ta na Hulanda, no? Mirando ku ta un kultura tòg multikultural, no? Sí, sí, presis. Esei ta un di feedback ku mas nos a haña. Nos a toka ku hopi blasdó di Kòrsou i Boneiru i ya, nan tin añas kinan. Dus esei ta un di e promé feedbacknan ku nan a duna nos. Nan a bisa, wak, leuk. Boso kantikanan ta mas, pero hendenan kinan no konosé kantikanan ei. Ke men boso tin ku bai adaptá. Nos nos tin kantikanan hulandes, nos tin kantikanan souiso men I believe I can fly. Esei ta na Aruba tambe nos tin, pero kinan e ta dal, bo sa tur hende ta. Dus si, esei esei a tuma un tiki adjustment, pero e ta bai pasobra ora bo tin e crowd korekto e ta e ta sinti bon, no? Tremendo. Ma como bo abo mes bo tin experiencia cu brass band prome, conta nos den kico si bo tin experiencia y conta nos tambe kico bo mes ta haciendo aki na Hulanda. Ami ta studiando muziek na conservatorium kaminda nos ta aki nan. Mi ta haciendo Latin percussion. Mi a cuminsa riba conga, pero na Aruba ya caba mi ta tin basta aña ta toca cu diferente artista, diferente banda. Toca cajon, tiki di drums, tiki di timbal, tiki di minor percussion. Awor mi tin mi di dos aña y ora mi a yega Hulanda E gainan ki ya kaba ta tin un aña bezig, nan haña sa ku mi tei, anto nan a bisa, Ey, yega! Anto mi mama semper, de kosa na Aruba semper brèsbèn ta train lat. Mi mama di, No, bo tin ku bai skol. Ke mende mi nunka por a bai train den brèsbèn na Aruba, pero kinan mi di, No, esaki ta mi chèns. Dus mane mi a haña chèns pa drenta, anto ya, nos ta purba yuda mas ku nos por tambe, no? Boso kabi toka djabier anochi den Baranda Rubiano, kua bai ke toka? Toka bai Master. Master, souiso e fiesta ei ta e fiesta ku nos ta look forward p'e tur aña. E ta e fiesta di Rubiano. Ke men di e vooral ku nos ta toka mas tantu rònt di Hulanda, hulandes, e crowd Rubiano ei e ta duna bo un otro energia. I ya, no tin nada mas dushi ke fiesta ei. Tur aña nos ta check ku Anthony ei, kiko tin, kiko tin, bo sa? Dus, no, lo bai bon, lo bai bon. Kiko ta e siguiente plan? Bo bisa kaba ku bos ke traha boso riba boso mes un tiki mas, pero kiko mas boso no ta looking forward pa pa logra komo ARB Brass Band? Awor aki nos ta, manera mi a bisa, nos ta probando di ègt hasi e ARB su mesun entertainment company. Mi tin tambe mi ruman, bijvoorbeeld, ku ta yudando nos, e pareha di algun di nos. Ku ta yuda ku social media, finance. Awo ki awo awo nos ta bezig ku snack box, bezig ta hasi un fundraising pa nos por invest i tin un kapital pa nos ègt kuminsá bon. Anto ya, djis purba keda krese keda krese pasobra tin hopi pa krese kinan na Hulanda, kinan e ta mas ku djis un hobby. Esei ta un di e kosnan ku nos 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 mester siña tambe ku kinan e ta e no ta kinan e ta ègtlik un trabou. Bo ta wòrdu pagá, bo ta bo nan ta expect responsabilidat di bo ku bo ta train i serio. Dus esei nos ta probando di keda hasi ke te ora ku nos yega mas leu ku nos por. A bira dos or mas kuater minuut. Esaki ta ora eksakto ku nan den studio. Nos yega na e parti final di nos informenan tambe pa awe djabièrnè. Awe nos ta dia kuater di aprel di aña binti binti sinku. E invitashon kordial ta pa bo sintonisá nos djaluna atrobe pa nos siguiente edishon di Enfoke. Nos ke pidi bo si e fin di siman aki bai poko poko den tráfiko, bai suave riba kaminda. Awenochi pa seis or, shete or, ta kuminsá e evento pa selebrashon di kambio di gobernashon. Esaki ta tuma lugar tras di Kokolishi riba Plaza Padu. Lo tin presentashon musikal, lo tin diskurso di e mandatarionan etsetera. Nan ta spera hopi hende lo atendé na e evento ei i nos ke atrobe deseá tur hende un bon fin di siman. Poko poko den trafiko i nos ta konta ku bo djaluna atrobe n'e mesun ora i n'e mesun emisora pa un otro edishon di Enfoke. Pasa un bon fin di siman i te djaluna atrobe si Dios ke.